Bǎbá mitɔn Patrice Guillaume Athanase Talon, é byɔ́ agɔnlinkan mɛ, ló gbɔn fí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ matinalement. É wɛ Matinal ɖɔ mɛ jí ɖé nǔgbó wɛ, ɖɔ mɛ jí ɖé zakpóta wɛ a, zǎnyládó wɛ a, kɔ́vɛ́ wɛ a, wɛnxi wɛ a, bǐ wɛ togán ɔ́ gbɔn, ló kplé toví tosi e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é, bɔ yě kplé kpán jínjɔ́n ayǐ, ló ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ xó ɖé lɛ́ɛ, bɔ é gblɔ́n nya bó pɔnpɔ́n bó ɖɔ xó nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Hǔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé togán ɔ́ wá ɖo ɖiɖɔ wɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé dandan ɖɔ to mǐtɔn din ɔ́, ɖé ko ɖo nukún hun wɛ. Hǔn mɛ ɖěbǔ wɛ tɛ nyí mɛ, ló wá ɖu gǎn ɖo 2021 ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖé to élɔ́ kún sɔ́ si yi gǔdo ó. Celui qui sera le président du Bénin dans quelques mois n'est plus important. Le Bénin est déjà sur la route du développement. É wɛ togán ɔ́ ɖɔ nú yě ɖo dɔ̌n. Yě ká kanbyɔ́ togán mǐtɔn bó ɖɔ wǎ ó. Mi ná zé alɔ dó jǐ ɖó azɔ̌ e mi zé ɔ́ mi ko wa ǎ. Bɔ é víví nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ bɔ mi ná lɛ́ nɔ fínɛ́, ló ná yi wa azɔ̌ ɔ́, mi ná lɛ́ yi dɔn jɛ fí ɖé nú mǐ, énɛ́ ɔ́ ba mǐ ɖe. Bɔ é ɖo ɖiɖɔ nú yě wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé émí ná lɛ́ kɔ wá ɖo janvier mɛ, bónú émí ná zé alɔ dó jǐ kpó émí ná gbɔ kpó ɔ́ ɖé émí ná ɖɔ nú yě. Hǔn yɛkan nɛ́ mɛ a nǎ tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé xó nɛ́ ɔ́, Le Béninois Libéré wɛ libéré information xó ɔ́ tɔn, ló ɖɔ mɛ jí ɖé toví tosi lɛ́ɛ ní tunwun ɖěe mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ xó gbɔn ɖo agɔnlinkan mɛ dɔ̌n é, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ mi ná ɖó má tunwun tɔn ɖɔ jí ɖé CENA ɖo ɖiɖɔ wɛ, ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ lɛ́ɛ ɖo nu kɛ wɛ, bó ɖɔ mɛ jí émídɛɛ lɛ́ɛ jló ná organiser yě mɛ alɔlinyɛzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sín élection é wǔ. Ɖěe è ylɔ́ émí bó ɖɔ jí émí ní wá gɔ́ alɔ nú émí wɛ, bónú émí ná bló liste yě mɛ e jló ná zé mɛ dó gbǎ lɛ́ɛ kpó mɛ ná sɔ́ alɔ dó jǐ lɛ́ɛ kpó tɔn wɛ zɔ́n, bɔ gǎnhɔnyitɔ́ ministre du Travail Adidjatou wá ylɔ́ émídɛɛ lɛ́ɛ bó ɖɔ mɛ jí émí ná wa azɔ̌ xá émí. Ɖěe émí wa azɔ̌ xá CCB gbɔn é, é kún nyí ɖɔ mɛ jí ɖé émídɛɛ lɛ́ɛ ɖó ná organiser nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ ó. É lɛ́ gbɔn fí énɛ́ ló lɛ́ yi Assemblée ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ sín agungbasá bó ɖɔ mɛ jí akwɛ́ émí ɖo nǎ zán wɛ ɖo xwe e jǎwe mɛ é ɔ́, émí ɖo byɔ̌byɔ́ commission budgétaire ɔ́ wɛ, bónú ɖɔ jí è nǐ gɔ́ kwɛ́ nú émídɛɛ lɛ́ɛ, bónú ɖɔ jí akwɛ́ ɔ́ ná mɔ tɛn byɔ́ lǐva mɛ énɛ́ azɔ̌ ná nyɔ́ wa nú émídɛɛ lɛ́ɛ. Hǔn é lɛ́ yi ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí matinalement, bɔ Matinal ɖe information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔ́n bó tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná tunwun. Toví lɛ́ɛ mi ka ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé Ganvie dɔ̌n din ɔ́, azɔ̌mɛ yi ɖo wǔvɛ́ nú mɛ̌si lɛ́ɛ kpódó azɔ̌mɛví lɛ́ɛ kpó wɛ. Xɔ e mɛ è nǎ nɔ é wɛ a? Afɔɖáyǐtɛn wɛ a? Ée nyí zovíhún bɔ è nǎ dó lo ná yi azɔ̌mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, azinkpo e jí wɛ è nǎ jínjɔ́n é ɖo kpɛtɛ́nti nyi wɛ. Ná vɔ́ dó flansé gbe ɖɔhun éducation, ɖɔ jí action gěgé wɛ è ɖǒ ná bló ɖó Ganvie sín yɛkan mɛ. À Ganvié, il faut réinventer l'école sur l'eau. Ɖěe mi ní ɖɔ bónú yě mɛ e nyí nukɔntɔ́ to élɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ. Benɛ́ɛ to ɔ́ sín nation mɛ a ka ná ɖó mɔjɛmɛ nǔ gěgé tɔn. Hǔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, wɛ byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé yě gɔ́ alɔ nú Benɛ́ɛ to ɔ́, hǔn a nǎ tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé yě má jló ná gbá xɔ ɖé lɛ́ɛ bɔ toví lɛ́ɛ bǐ xwíí kpa ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó xɔ bɔ é bló 3000 logements bɔ è jló ná bló ɖo hwɛdo a? É byɔ́ ɖɔ jí ɖé yě ní ba akwɛ́ e è nǎ zé dó wa nǔ énɛ́ ná é. É zɔ́n bɔ Banque Arabe pour le Développement en Afrique, BADEA, énɛ́ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ dó alɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ bɔ lǐva mliyá mǐtɔn énɛ́ ɔ́ 31 wɛ è zé, ló zé bó ɖɔ mɛ jí ɖé è nǎ zé, bó ná dó dó alɔ ée nyí azɔ̌wiwa énɛ́ ɔ́ ná. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, afɔsɔ́ɖótetɔ́ togán tɔn mɛɖaxó docteur Zoukifou Salamé, é kpódó directeur général BADEA tɔn kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ dó alɔ wěma mɛ bɔ énɛ́ ɔ́ jɛ hǔn bó jɛ gǎn gbe, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé yě ní tɛ́nkpɔ́n lobo ɖɔ dó nation mǐtɔn mɛ. Hǔn économiste é wá gba jɛ énɛ́ ɔ́ mɛ, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖě yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó, ló ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé ajo e nɔ ja ɖo fínɛ́ ɔ́, yě jɛ ajo. Fítɛ́ yě ka jɛ ajo ɔ́ ɖe? Yě jɛ ajo ɔ́ ɖo ministère de l'Agriculture, de l'Élevage et de la Pêche. Hǔn yě jɛ ajo énɛ́ ɖo axɔ́súzángbe vendredi ée yě jɛ awɔntín hwlán yi jǐ é. Yě mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ élément police républicaine 12e arrondissement tɔn é ɔ́, mi a mɔ ɖɔ mɛ jí è ɖǒ alɔ gbɛtɔ́ ayizɛ́n jí, ló yi mɔ nǔ e yě fín lɛ́ɛ é ɔ́, yi mɔ ɖě ɖo ajotɔ́ lɛ́ɛ xwé, ló mɔ ɖě ɖo mɛ e è sá ná é xwé mɛ, nɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ receleur. Yě mɛ ayizɛ́n wɛ è sɔ́. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě yi fin kɛkɛ́ mǐtɔn moto énɛ́, ló fin ordinateur 16, alɔ jɛ yědɛɛ lɛ́ɛ wú. Yě ná dɔn yě sɔ́ yi mɔ procureur e nyí tribunal première instance tɔn ɖo Kútɔ́nu é, bɔ ɖěe è jɛ ajo ɔ́ gbɔn é ɔ́, yě ná yi gblɔn ya lo ná yi ponupo énɛ́ ɔ́ ɖo fínɛ́. Le Béninois Libéré, é libéré information énɛ́ ɔ́, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn, toví lɛ́ɛ mi ka ná ɖó mɔjɛmɛ, lo ná tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, yě mɛ e nyí danmaminɔ ɖo to mǐtɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ é ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ̌n dó glo ɖokpó ɔ́ mɛ bó sɔ́ mɛxó lɛ́ɛ sɔ́ su, bónú ɖɔ mɛ jí ɖé gbɛ̌ta ná lí dǒ ɔ́, yě bló énɛ́ ɔ́, nǔwiwa énɛ́ e bló dimanche vodúngbe e wá yi é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ président national yě mɛ mamídannɔ lɛ́ɛ tɔn Benɛ́ɛ tɔn wɛ nɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́ nu. Wá association énɛ́ ɔ́, mi ná tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, Hunnɔ Bɛnbeza wɛ nyí président ná. Yě ɖó wuntun gbɛtɔ́ doyen, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó atɔ́ɔ́n wɛ yě ɖó wuntun. Ɖo yě mɛ ɔ́, mi ná mɔ nɔ e Amɛtɔ́nu Laetitia Viviane ɔ́, yě ɖó wuntun i. Yě ɖó wuntun Adosi Ayélé, yě ɖó wuntun i. Hǔn a nǎ tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, yě ɖó wuntun Akakpo Joseph, lo ɖó wuntun Lansɔnɔ Pascal, bɔ gǎn e kpa acɛ nú dan marché Dantɔkpá tɔn é, mɛɖaxó mǐtɔn Ayǐnáɖu, éyɛ́ ɔ́, gǎsɛ́tɔ́ e lɛ́ ɖó wuntun éyɛ́ ɖésú. Yě mɛ atɔ́ɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ ɖɔ mɛ jí yě nyí doyen, lo ka hɛn gbɛ̌ta ɔ́ bɔ é jɛ hǔngbó jɛ gangbe ɔ́, é byɔ́ ɖɔ è nǐ ɖó wuntun yědɛɛ lɛ́ɛ. Wuntun wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖó a? Yě ɖó wuntun ɖo hanlinu wɛ yě ɖe ta tɔn ɖe. Yě ɖe ta tɔn, mɛ ɖě tɛ́ ka ɖo ta ɖe tɔn nú han ɔ́ wɛ? Tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, Momo Frédɔm, dimanche vodúngbe e wá yi é ɖo mairie Calavi tɔn ɔ́, é ɖe premier album tɔn tɔ́n, bɔ ényí è nǎ ɖótó bó se mǐ ɔ́ ɖɔ audio ɔ́ lě ɔ́, han ɖokpó ɖokpó 16 wɛ ɖ'é jí, 22 vidéo ɔ́ lě ɔ́, ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n wɛ ɖ'é jí. A nǎ tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, Oklúnɔ ná basí, é wɛ è nɔ ylɔ́ album yɔ̌yɔ́ mɛɖaxó ɔ́ tɔn ɖɔ é ji han mɛ, bɔ a nǎ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, gbɛnɔ wɛ nɔ súnsún ɖasin énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwí wɛ é ji, bó ka mɔ alɔgɔ́ mɛɖaxó Emile Amadji tɔn, lobɔ è zé e sɔ́ dó jǐ, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé mǐ ná ɖo adama cí ó, nú aziza yɔ̌yɔ́ e wá é, bó ɖɔ sɛ́ gbɛɖótɔ́ ná hɛn. É wá bɛ́ yó mɛ ɖé. Ho jalawéma lɛ́ɛ. Yé! Nɔ wlán tɛnmɛ tɛnmɛ.